Pamiarsa, ring masan darurat kesehatan pandemi COVID-19, krama miwah pemerintah kantun ngutamayang penanganan virus corona. Yadiastun rati ring COVID-19, krama Buleleng taler kaaptiang mangda nenten ngluputang kasus demam berdarah, DB, sane sayan ngagengang. Kepala Bidang Kesehatan Masyarakat Dinas Kesehatan Buleleng Gede Suratanaya SKM MAP nlatarang, yadiastun ring masan pandemi paiketanipun setata ngamargiang pangaruhan miwah program pencegahan penularan demam berdarah. Nyabran warsa kasus demam berdarah ring Buleleng setata nglimbak, kantos ring bulan April ne lintang, kasus DBD nincap sane ngawinang Kabupaten Buleleng mungguh ring peringkat kaping kalih nasional indik kasus DBD. Ngantos panguntat November, Buleleng manggihin langkungan 3.000 kasus DBD sane daat ageng, yening saihang ring warsa sadurungnyane wantah langkungan 400 kasus. Wenten nem diri krama padem sangkaning DBD, sane rauh saking Kecamatan Seririt, Buleleng, Sawan miwah Sukasada. Antuk kalih diri dewasa miwah petang diri kantun alit. Anutin seselas sane kamargiang, tren penincapan kasus DBD ring Buleleng nyabran warsa setata mamargi. Nyobiahang program 3M, manguras, menutup, mengubur, ring genah sane dangan nglimbakang kasus raja kamargiang. Paiketanipun taler maprakanti kasarengin samian angga, mangda program inucap sida mamargi becik. Suratanaya taler maosang wantah malarapan ngamargiang 3M sida nambakin DBD. Tios punika sang sane waged ring widang epidemiologi saking Dinas Kesehatan Kabupaten Buleleng, I Made Suganta Yatra SKM MKes maosang, ceciren legu Aedes aegypti mawarna selam putih, nyelehin ring kawentenan kasus DBD sane akeh kapanggih ring Kabupaten Buleleng, paiketanipun maosang kanan inucap sangkaning populasi penduduk sane padet miwah mobilitas krama sane ageng. Suganda ngawehin akehnyane krama padem sangkaning DBD krama, kaptiang nincapang rasa waspada antuk ceciren keni virus dengue. Yening panes ngantos langkungan 40 derajat salami kalih rahina, tur kajangkepin antuk lemes miwah nyeri sendi sida katarkayang keni virus dengue. Tokoh nguningayang.